Karbi Anglong Autonomous Council akerap lapen Assam government akerap pen ajok nilitum dak Health and Family Welfare Department hin pen SSU 3 Saistho Seva Utsav third year aparman nilitum dakachi sik pondoiglo labangso assessment nilitum tarik December tarik thompen tarik pho anduji labangso SSU ke padu athike ilitum sikechelang ahin a development all round development kewan je phansi labangso pening aningkan ke thom duiglo labangso ke kache thang tang gunotsav pule school education atum development of farman ke claim labangso tengsi litum ta saistho seva utsav ke padu da Karbi Anglong litum lankan thom pen ke claim ko anma la aprang prang aningkan la pen ke akimi nasi nang do bomlo a hospital a hema mokhata nengthi muchorlo kisu ke chelang asta patumta HR pulo human resources lahata non ke nang pleng bomlo la son thak thaksi dawai daru ke long ta akimi ke long pondolo la pen ke la bangso investigation hai punon akimi modern investigation at par with the nation all India teng pen ko anma bang hayara standard ateng kewanji phansi la bangso awar sai ke enlo la pen pineng niltum ning a hospital 36 thongkebra throp aniltum along assessment claim nam pola bangso program hu labangso assessment claim hu nang cherab dunjia tum arleng the nai pen chenglok MLA minister atum pen chenglok IAS IPS ACS commissioner atum ansitame nang cherab dunji la penapara litum la medical college along a specialist atum ta labangso a hospital tin along ko anba kawar sai kimimi ma punang ke lang pidunya tum la tum ta nang sirab dun aji lasi labangso along nang kimisen ji puaphan along tin hospital along arada tum nang lutum la media hin pen labangso nang pache thang pidun ra ala hai a hospital along nang lutum mena a hospital lo emina long rilo aposil hai along labangso a hospital mokha ansose ke pa mesenji afan nang lutum ahin pen isi kachunu ripondo iglo lasi nang lutum kadu beta labangso lam adontin anutin amunit phanta nang pache thang ponji pusi tuning ripar trop olaga pu Karbi Anglong cho west tumta kaprek bang chitik lo preparation tham